สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับในรายการ Maritime Talk หรือว่าคุยเฟื่องเรื่องพาณิชยนาวีตอนนี้ก็เป็นตอนที่63แล้วครับผมเฉลิมวุฒิทันสุวรรณมาพร้อมกับทีมงานนะครับวันนี้มีแขกมานะครับงั้นในตอนนี้เนี่ยเราจะคุยกันในเรื่องที่สิ่งที่น่าสนใจมากกับประเทศไทยแล้วก็โอกาสของคนไทยนะครับตอนนี้เราจะคุยกันในเรื่องของเรือสำราญหรือว่าครูซชิพนั่นเองอุตสาหกรรมเรือสำราญเป็นอุตสาหกรรมที่โตต่อเนื่องใน5ปีที่ผ่านมานั้นโตมากกว่า 20% นั้นเราจะทำยังไงให้คนไทยประเทศไทยเข้าไปมีส่วนร่วมของการโตของอุตสาหกรรมเรือสำราญนี้แล้วก็ที่สำคัญคือเป็นจุดแข็งของประเทศไทยเรานะครับงั้นวันนี้เรามีแขกตัวจริงเสียงจริงนะเป็นผู้บริหารเรือสำราญระดับโลกทีเดียวมาด้วยกัน2ท่านนะครับคุณนุ้ยครับช่วยแนะนำค่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมนะคะสำหรับเอพิโซดนี้นะคะเป็นเอพิโซด63แล้วนะคะ so let me introduce our guest speaker today so we have our Mr. Robert from CTI USA he is the CEO of the CTI USA welcome Mr. Robert สวัสดีค่ะ Pleasure to be here. And the next person Mr.Prem Kannan he is our academic and talent manager from Holland America Line welcome Thank you pleasure to be here เราจะเริ่มที่ตรงไหนก่อนนะคุณนุ้ยแล้วเรามาดูก่อนว่าท่านผู้ชมหลายท่านนี้อาจจะมีข้อสงสัยนะครับว่าอุตสาหกรรมเรือครูซมันเป็นยังไงมีความน่าสนใจยังไงมันเรือข้ามฟากไหมหรือว่าเรือระดับโรงแรมลอยน้ำใช่หรือไม่ใช่ซึ่งแบบน่าสนใจมากเลยค่ะกัปตันสำหรับเอพิโซดนี้นะคะแล้วก็น่าสนใจสำหรับคนไทยแล้วก็นักเรียนไทยด้วยสำหรับเอพิโซดนี้นะคะก็อยากจะถามนะคะ for the first question so I would like to ask Mr. Robert that could you please introduce about the cruise line business what is the exact or the meaning of the cruise line travel Okay, thank you. Well, welcome to our Thai viewers. The cruise industry is an industry that is expanding at a very rapid rate. It is over 200 years old, but recently in the last 10 years, the growth is phenomenal. We are looking at expanding. We've got 108 new ships coming. Oh, 180. 108. Okay, 108. 108 within the next 10 years. And we are looking for more than 80,000 new crew a year, all positions. ว้าวน่าสนใจขออนุญาตสรุปนะครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมอาจจะบางท่านอาจจะรู้ภาษาอังกฤษแต่ว่าบางท่านก็อาจจะอยากจะทราบว่าคุณโรเบิร์ตพูดถึงเรื่องอะไรอุตสาหกรรมเรือครูซแกบอกว่าน่าสนใจมากโตอย่างต่อเนื่องและเป็นอุตสาหกรรมที่มีอายุยืนยาวมากกว่า200ปีแล้วก็ปัจจุบันนี้ actually existing ship about 272 ship right ซึ่งมีเรือปัจจุบันนะฮะประมาณ272แล้วก็กำลังต่อใหม่เนี่ยประมาณ108ลำเพราะฉะนั้นพอเราพูดถึงจำนวนเรือขนาดนี้ถ้าเราทำงานในอุตสาหกรรมเรือสินค้าเราจะเห็นว่าเรือสินค้า1ลำนั้นมีประมาณ20คนแต่ว่าพอเรือครูซชิพเนี่ยเรือ1ลำนั้นจะต้องการคนไปทำงานประมาณเป็นหลักพันคุณนุ้ยนั้นหลักพันบางทีบางลำ 2,000 ด้วยซ้ำไป we talking about if we talk about cargo ships the working on board just only 20%. But when we talk about cruise lines, even number is not the 1,000 ships, but the number of the people working is sometimes 2,000, more than 2,000 people. That means the ratio about 3:1 or 2:1 passenger, 2 and the working the crew is 1. So this is interesting. And you're talking about the requires the people about 80,000 people per year globally 80,000 กว่าคนเราต้องการ 80,000 กว่าคนเพราะฉะนั้นอุตสาหกรรมนี้จะทำยังไงให้คนไทยเข้ามามีส่วนร่วมไปกันต่อครับคำถามต่อไปนะคุณนุ้ย And next I would like Mr. Prem to explain to the audience more about how it's about the growth of the cruise line tourism nowadays and especially in Holland America Line. Thank you. Holland America in particular I could talk about not just taking people from place to place
and where people just use ship as that's a cargo. When you go from place to place, but then we want to give a little bit more to that. We want to make the journey itself. We call it savor the journey. So why people cruise is you can look at different sectors, but what Holland America guest wants is not just going to destinations, but also what they can enjoy on board. And mostly nowadays people are into healthy living. It's about yoga, it's about organic food and farm to table, garden to glass concepts and all that, which actually Holland America has improvised on, and we offer pretty much elegance on board, where we tell the guests to sit back, relax, and we give you not just the cruise, the restaurants or the bars and the yoga classes to healthy living, but also the exotic destinations we take them to. We go over 400 ports of call, really unique and exotic, and also we also take care of the guests once they are on shore. Like we also have embedded cruise program with shore excursions. Like a one-day tour? Exactly. Like a winery tour includes a bottle of wine giveaway, and every simple thing. Maybe it sounds simple, but sometimes they call it simply great. We touch those points which creates the wow factor. Everyone wants a wow factor nowadays. What are we different? What are we different? But so again, to talk about that, Holland America Group as such, including Princess, P&O Australia, and Seabourn, it's growing very fast. Holland America just got the new ship, new Statham, just out last year, and then looking at another ship already committed for 2020 late, and that's going to be creating more jobs. I'm just talking about Holland America Group, but as Mr. Robert added, so that means it's very positive on growing. Exactly, 80,000 crew. I mean, you can just take on that. Okay, thank you, Mr. Prem. น่าสนใจฮะทางคุณเปรมบอกว่าจริงๆแล้วบริษัทฮอลแลนด์อเมริกาเนี่ยก็เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่บริษัทหนึ่งนะฮะไม่เฉพาะส่งคนจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งนะแต่รวมมีเจอร์นี่ก็คือว่าการเดินทางนะก็ทำให้คนนั้นมีความสุขด้วยระหว่างอยู่บนเรือแล้วก็กู๊ดเฮลท์คือมีสุขภาพที่ดีมีโยคะมีในเรื่องของดูแลสุขภาพสปอร์ตอะไรในระหว่างที่เดินทางแล้วก็แต่ละ destination หรือแต่ละเมืองท่าที่เรือไปก็จะมีการนำไปท่องเที่ยวบนฝั่งเช่นเดียวกันเป็นแบบ one day trip แล้วกลับมานอนเรือนะลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นฮอลแลนด์อเมริกานั้นก็ดูแล้วว่าอุตสาหกรรมนี้มีการโตต่อเนื่องและเพิ่งต่อเรือใหม่เมื่อปีที่แล้วในทางฮอลแลนด์อเมริกา What's the name of your new ship New Statham. New Statham. This is the new one. Is New Rhindam. Yeah. Great. ซึ่งนี่ก็คือการเติบโตของอุตสาหกรรมในส่วนของฮอลแลนด์อเมริกาแต่ในส่วนอื่นก็ยังมี Would you like to top up about that about other cruise lines the growings? Well, the industry, as Prem explained, right, is growing very fast, and with all the new ships that are coming online, right, that means, of course, great opportunity for new crew, from the deck and engine to the housekeeping to food and beverage. The training, of course, is very important. Yeah, great. Thank you. ซึ่งการทำงานบนเรือของเรือครูซนั้นไม่ใช่มีเฉพาะกัปตันส่วนของ Deck Department หรือ Engine Department ฝ่ายปากเรือหรือฝ่ายห้องเครื่องในเซกชันที่มากที่สุดก็คือ Hospitality Section ก็มีทั้งในเรื่องของไปเป็นกุ๊กนะไปอยู่ตามเป็นบาร์เทนเดอร์อะไรต่างๆพวกนั้นนะเพราะฉะนั้นในส่วนของการดูแลในส่วน Hospitality ก็ถือว่าใหญ่มากนะครับอันนี้ก็เป็นโอกาสผมคิดว่านะก็น่าสนใจงั้นคนไทยหรือว่าเด็กรุ่นใหม่อยากจะเข้ามาอยู่ในอุตสาหกรรมก็ลองศึกษาดูเรียกว่ามีในหลายๆส่วนใช่น่าสนใจเดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อไปนะคะกับในเรื่องของตำแหน่งงานนะคะ Okay and one more thing that I like Mr. Robert to explain us more about the what is the key organizations that related to the cruise line business and how many key organizations that look for this business? Well, there are many organizations that are built around the cruise industry. One of the biggest is called CLIA, which is the Cruise Line International Association, and this is kind of like a governing body for the cruise industry. They lobby on behalf of governments, on behalf of NGO. This is a non-government organization. That's correct. But powerful to reach. Right.
They are the ones who go before governments and talk about port locations, kind of a one voice for the cruise industry. That's probably one of the biggest ones. I see. Okay, and also is for the regulatory like the IMO. Right. Yeah, International Maritime Organization. For Correct. this one. Yes. ทางคุณนุ้ยถามว่าแล้วองค์กรอะไรบ้างที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับในอุตสาหกรรมนี้นะก็มีอยู่หลักๆก็คือเคลียร์ก็คือ Cruise Line International Association ซึ่งก็เหมือนกับเป็นการจับกลุ่มของเจ้าของเรือครูซทั่วโลกก็ถือว่าเป็นองค์กรที่ใหญ่ที่สุดละก็มีเขาเรียกว่ามีบทบาทในเรื่องของการเซตมาตรฐานอุตสาหกรรมพร้อมกับเข้าไปมีบทบาทในส่วนของประเทศต่างๆในการที่จะช่วยเหลือซัพพอร์ตทำให้อุตสาหกรรมนั้นเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะ environmental friendly sustainable development growth this is the responsibility key for the clear แล้วก็อีกอันนึงอีกองค์กรหนึ่งที่สำคัญเมื่อพูดถึงเพราะเนื่องจากเรือครูซก็เป็นหนึ่งในอุตสาหกรรม Maritime Industry หรือว่าอุตสาหกรรมพาณิชย์นาวีเราเพราะฉะนั้นองค์กรที่กำกับของทั่วโลกก็เรียกว่าองค์กรทางทะเลระหว่างประเทศหรือ International Maritime Organization หรือ IMO เข้ามาดูแลในเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ safety ความปลอดภัย environment ในเรื่องของ security แล้วก็อีกองค์กรหนึ่งที่ล่าสุดที่เข้ามามีบทบาทก็คือ ILO actually is MLC International Maritime Labour Organization and so they issue the news actually not new since 2006 the Maritime Labour Convention MLC that's the hot issue now everybody have to comply ซึ่งการทำงานเนี่ยด้านนี้เนี่ยก็จะต้องมีการคุ้มครองและกำกับในเรื่องของแรงงานความเป็นอยู่เงินเดือนในเรื่องความเป็นอยู่บนเรือเพราะฉะนั้นองค์กรเพราะเรือมันวิ่งรอบโลกเพราะฉะนั้นต้องใช้องค์กรนานาชาติเราเรียกว่า ILO หรือองค์กรแรงงานระหว่างประเทศนั่นเองซึ่งก็ออกอนุสัญญาขึ้นมาตัวเราเรียกว่า MLC 2006นะซึ่งเข้ามากำกับดูแลประกอบใครต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมก็ลองไปดูนะ5 title ด้วยกันเรื่องของการจ้างงานเรื่องของความเป็นอยู่บนเรือเรื่องของจะทำยังไงให้คนเรือนั้นไม่โดนเอารัดเอาเปรียบนะครับก็นี่ก็เป็นส่วนที่ดีนะสำหรับคนที่ไปทำงานก็คือเรียกว่าใช้ในส่วนของ MLC อันเดียวกันกับในส่วนของเรือสินค้าด้วยไหมคะอันเดียวกันเลยเพราะมันเป็น convention เดียวกัน she's mentioned that the MLC is similar to the cargo ships actually it's the same convention ครับคุณนุ้ยครับมีคำถามอะไรที่น่าสนใจครับค่ะนอกจากเราจะได้รู้แล้วนะคะว่าองค์กรมีองค์กรไหนบ้างที่ดูแลในเรื่องของธุรกิจในเรื่องเรือสำราญนี้นะคะ one thing that I need Mr.Prem to focus more the things that you already mentioned the interesting thing on board that you say is about the farm to table then I need you to explain more about food and beverage sector on the cruise line. Sure. As I mentioned before, it's about healthy living. People want to enjoy and relish on healthy foods. Like even the bar, if you take the drink, the garnish, which you decorate the drink, they want that to be organic as well. Going one sector above and beyond. Again. What we do is, although we provide everything and we create, and something is about, I want to share about the on location. When ships go to different ports, we actually even purchase the local ingredients, and then we get the local people come on board and do the programs and to really like get the cooking, showing authentic local tourism concept. Do some short training on board. Yes, and for the new restaurant that we got a fish of the day. So the chef goes out to the market, procures the local favorites, and that's what people want. They don't want to see the same menu every day, and they want to have healthy food, organic, so right? The customer can experience more than going to the destination, but they can experience. So in Holland America, we have a restaurant where we grow our own herbs on board. Yeah, you're growing on board yes, the herbs? The cress, different type of cress, and you would not believe even the napkin would have a herb instead of just a roll, right? So to add enhancement to the thing, and it's a very interactive type of dining. It's very good. Can we say that Holland America is like a boutique
We consider ourselves as a premium cruise line, and we are very competitive in the market. And moreover, for the crew, what we do is we just don't hire them and send them on board. We hire them. We provide all the requirements with our global talent partner like CTI that we work with in Thailand. And in addition to that, we add up a program, training program for about 10 days and 5 days, is multitude depending on the position, because we want the crew to really be comfortable and ready before they're placed on board. Because you see, working in a hotel and with a restaurant, about 100 covers and turnover of 2 times or 3 times the restaurant, it's nothing compared to catering to 2,000 guests. About 100,000 meals per day. It's a lot of effort. Challenge. And Big volume, challenge for and that, right? volume in particular. So we don't want the crew and first time experience without any cruise industry exposure. They get a culture shock. First of all, we're talking about taking people from Far East, Asia, and flying them to America. It takes 20 hours of flight. Then the jet lags, then one night overstay, then come into the ship. They never seen before, they never got their sea legs grown. So when the ship starts to sail, it happened to me in the beginning when I first joined cruise lines and first ship, the ship started to sail. It's a funny experience. And I didn't realize, and I flew to, I think, Anchorage, all the way from Dubai. And it was a pretty 27-hour flying. And then a car drive in the morning for another 3 hours to Anchorage to Stewart, I think. And I was completely out. The time difference and all that. I don't know anything about cruise lines. The ship started to sail at 7 in the evening. And I don't remember anything what happened after because I was in the bed. And I slept like a baby till the next day. So I can understand. And that's challenge job for the crew. That's what I'm trying Very to say. good, very it's good. not the same. So we put the crew in a training program. We explain the Holland America way. We guide them through the mission statement, what we want to give the guest, like once in a lifetime experience every time. That's a simple line, but it's a hard, tough task to do that. Because once in a lifetime experience every time is not a simple ask. And our guests on board are not like one time they cruise and they go away. They're repeat guests. They keep coming every now and then. Repeating. And there are guests who lives all through the year on board. Wow. And I've seen, and we have one favorite of mine This as well. is for one cruise? For around the world? Not only world cruise, even the ship, wherever they sail, the guest stays on board. Wow. And there's one particular favorite person I have. She takes the name badges of all the crew all over her body, and then she walks. Tattoo, huh? She knows everyone Right. in the Holland America Line than what I do, and she's got more cruising days than what I have done in the last 10, 11 years, or the captain himself. That's very interesting. And also people come and I've seen guests adopting crew. And I was sitting one day in a restaurant with the F&B director having lunch, and one of this crew came up to the F&B director and said, "Sir, with your permission, can I have a seat with a guest around the corner there?" And the F&B director got curious, and he was like, "Why would you want to do that?" And he's like, "No, actually, they are our guests who's sailing on board, but they have adopted one of the wine attendant as their daughter. Daughter-in-law? As their daughter. Oh, okay. And this gentleman is in love with him and getting married soon. So they wanted him to sit down and do the proposal in front of them. And I was like thrown back. I'm like, Okay. that's They set up the family on board. And that's all in America. It doesn't happen in other cruise lines. Right. And when I joined the company, I used to wonder when people say I work for 10 years, 20 years, 30 years. I was like, how do you do it? I worked only 2 years in a company, not more than 2 years in hotels in Middle East and Asia and Far East. But when I joined, I couldn't believe that. I couldn't digest the fact. But look at me today. I'm 12, 13 years now in Holland America. So that is what it's all about. And interesting. it's about happy crew, happy guests. So we do most in addition to what we offer as well. Yeah, interesting คุณเปรม so คุณเปรมบอกตั้งแต่แรกว่าอะไรจาก farm to table ใช่ไหม ใช่ ยาวมาจนถึงเรื่องของการจัดการลูกเรือและความเป็นอยู่ของเรือบนเรือใช่ไหมซึ่งน่าสนใจอันหนึ่งนะผมขอสรุปนะจาก farm to table ก็บอกว่ามีการดูแลที่ดีตั้งแต่รู้ว่าปลูกที่ไหนยังไงเป็นอาหารหรือผักออร์แกนิกไหมที่จะมาเสิร์ฟของ passenger บนเรือหรือว่า
ลูกค้าที่อยู่บนเรือเพราะฉะนั้นได้รับการดูแลที่ดี และอีกอันหนึ่งบางครั้งเนี่ยให้ลูกค้าหรือว่าผู้โดยสารบนเรือผู้ที่ล่องเรือครูซเนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมในการคุกกิ้งหรือว่าทำอาหารด้วย ก็เป็นลักษณะนี้เป็นเทรนด์ใหม่นะเป็นเทรนด์ใหม่ authentic local tourism ซึ่งทุกคนไปเนี่ยไม่ใช่ต้องการจะกินอาหารอย่างเดียวแต่ต้องการเข้าไปเทสในเรื่องของขนบธรรมเนียมประเพณีความเป็นโลคอลของที่นั่นถูกไหมอาหารแม้กระทั่งเฮิร์บต่างๆอันนี้ก็น่าสนใจและประเทศไทยมีจุดแข็งเยอะแยะเลยนะแต่ว่าน่าเสียดายว่าเรือครูซมาประเทศไทยเรายังไม่มากพอจริงๆเรามีอะไรที่จะขายเยอะแยะที่จะรออยู่ถ้าจัดการดีๆ we talking about product what you want is a lot in Thailand. I'm trying to follow because So this is interesting, you know. So we require proper management to communicate to the world what local we have, you know, and how to source with the cruise line industry, how to promote. So this is the government homework. Have to do that, and we are private organization have to follow as well. Soแล้วก็พูดถึงในเรื่องของลูกเรือบางคนอยู่กันเป็น10 ปี 20 ปีนะลูกเรือเพราะว่าเรื่องของการจัดการหนึ่งในฮอลแลนด์อเมริกาที่จุดแข็งก็คือดูแลลูกเรืออย่างดีตั้งแต่เทรนนิ่งออกให้ค่าเครื่องบินอะไรต่างๆพวกการจัดการเนี่ยทางฮอลแลนด์เขาดูให้เป็นแพ็กเกจหมดเลยซึ่งอันนี้ผมคิดว่าก็เป็นบริษัทเรือที่น่าสนใจทีเดียวแต่ว่าบริษัทเรือก็มีหลายๆเซกเมนต์นี่เป็นเซกเมนต์หนึ่งของฮอลแลนด์อเมริกาที่บริหารการจัดการแม้กระทั่งบางทีลูกค้าเองก็อยู่บนเรือหลายปีเช่นเดียวกันลองเทอมหลายปีที่บอกเรียกว่าเป็นแบบว่ามีแบบแล้วก็ไปมิตรภาพแล้วก็มิตรภาพถึงขนาดที่ว่าพนักงานเนี่ยอยู่กันจนพนักงานเหมือนครอบครัวแล้วก็ไปตั้งแบบจดทะเบียนเป็นลูกบุญธรรมอะไรอย่างเงี้ยนั่นน่าสนใจมากนะน่าสนใจมากครับงั้นมีเวลาแล้วเดี๋ยวเราค่อยคุยกันอีกครั้งหนึ่งงั้นมีอะไรต่อไหมครับในYeah, so we still in question 5, yeah, Mr. Robert. So I'd like you to add up, besides of food and beverage from Holland America. So could you please update me about the trend of the cruise line now? You know, the trend of the cruise lines from CTI perspective, right? It's truly across the board. You have your premium cruise line. You have your middle tier cruise line, right? Then you have your economy cruise line. So when it's like the aviation. It is, and it's like going to a shopping mall, right? You can shop for low end, you can shop for high end, right? So every segment of the cruise line is building new ships, right? Because there is every segment. Just as in every nationality across the world, there are the richest people and the people that are not so rich, right? But everybody wants to cruise. So nowadays you will find a ship for every person, just as we have a position for every crew. Not just only rich person to go for cruising. No. Because in the past we know there's only rich person. Some little group that go for the cruise. More middle class people are cruising now than ever before. Even new generation. The new generation. I heard that's one cruise company is the new generation. Is good for new generation as well? Yes. There are. You can go from Carnival, which is a fun ship, where it's all about fun, swimming, jumping, diving, all about water parks on board. That's for a certain type of person, right? You want more sophistication, you want class, you want style, you want elegance. You go to Holland America, right? And again, there's a cruise line for everyone, right? There's the new Virgin Voyages, right? Which is adults only, no children. So you can choose, right? Wherever you want to cruise around the world, there's a place. Thank you very much. เรื่องเรือครูซเนี่ยเท่าที่เราทราบใช่ไหมคนรวยเท่านั้นที่จะไปเรือครูซได้แต่จริงๆแล้วไม่ใช่มันมีหลายเซกเมนต์หรือหลายกลุ่มนะมีตั้งแต่ไฟสตาร์นะมีตั้งแต่การเขาเรียกว่าการออกแบบนะเช่นบางทีเหมาะสำหรับคนสูงอายุนะเหมาะสำหรับคนรวยอีกชั้นหนึ่งอีกคลาสหนึ่งที่มีอำนาจในการจ่ายเยอะๆหรือว่าเอาเฉพาะกลางๆก็มีเช่นเดียวกันหรือเอาเฉพาะคนรุ่นใหม่เป็นวัยรุ่นนะเช่นรู้สึกว่าบริษัทใหม่ที่เพิ่งลอนช์ชิปมาก็คือ Virgin อันนี้เป็นสไตล์คือเด็กห้ามไปผู้ใหญ่เท่านั้นไม่รับเด็ก adult only right for the Virgin ซึ่งก็มีการตื่นเต้นแล้วก็การตกแต่งเรืออะไรต่างๆเหมาะสำหรับคนในเซกเมนต์นั้นๆก็น่าสนใจแล้วก็เท่าที่ทราบตอนนี้เหมือนกับที่เมืองไทยถ้าเราไปเซิร์ชใน Facebook เราก็จะเจอว่าแค่ 20,000 แค่ 30,000 แค่10,000 กว่าบาทเราก็ไปครูซได้แล้ว
we search in the internet, we found that sometime in this area, just only few 10,000 or just only 20,000 baht also for cruising for 3-4 days, 5 days. So this everybody can reach to the cruise now, not just only rich men. ค่ะอยากไปมีประสบการณ์บ้างค่ะ so I need to experience once in my lifetime yes That's a good one. โอเคค่ะกัปตันคิดว่าสำหรับเอพิโซด นี้เราเลย ค่ะ 20 นาทีมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหม ค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาคุยกันในตอนหน้าต่อ ค่ะ เรายังมีเรื่องสนใจเรื่องเรือครูซอีกมาก เรายังมีว่าแล้วคนไทยคนที่จะไปทำงานเรือครูซจะต้องมี competency อะไรยังไงบ้างหรือมีสมรรถนะยังไงในการเตรียมการที่จะเข้า และมีช่องทางไหนบ้างที่คนรุ่นใหม่คนไทยอยากไปทำงานเรือครูซมีช่องทางไหนที่จะเข้าบ้าง เพราะฉะนั้นติดตามนะครับในเอพิโซดต่อไปหรือว่าในตอนต่อไปตอนที่ 64 ตอนที่ 63 วันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปครับ so see you next time See you next time โอเคสวัสดีครับ Thank you. สวัสดีค่ะ Thank you. Thank you.